Kerobono togendrete kwiroberia asobocho riobo igagatwe buna nasomo buli bwazimio 1 Kenya unenjere yemwe guchikana chikura kinga kurwa asensemeyo ya Mount Kenya gotigana na yobo igotirane aiga sorgongoroito ananase county ya Kisii munchumuligeli bono NKM na bigo familia mokuru chinsemo chianya mache yo kutoka se county ya Kisii ni gobagendrete kwe murunganye mono asogote bunenke yitira nyorobu mahene maiga yoyo mubwenke yogotoka somobero yogotoka asenseme mo mobero yogotoka seiki yaita litukele Jumatano gote yabuno mobero yuni go bakagere nigo oanyarete kago itwa maiga yokoenda goika asenkendu asokore postmortem nige kagere buna umuntu yibono nigabete kago itwa senseme ya nyamache kulende aba menyukuru asenseme ya nyamache nigote buno bone mbora toka ase bagandike tambo kirokia bango koirokorwa serikali asogote yabuna amarua na aranda kagedre bikole byobosali no boiti gokorekana na sensemo ya nyamache tiango tumirane numurikeito mirdedi mumanyi korwa sensemo ya nyamache atumanyina ari yenkejo agendete kwe murunganiria na ninke kibagote banda kebwente gokorwa elio kunyara konyorobo ene bwabo maiga ye wikikoera bono wetanike mo amatukabutukire kolende ketambo kerekende gyonsi nkerairwa no yase ekagere buna omo oyo moyo nyarteka gosira asale konywa marwa se gotebekana ari konywa marwa wekiraboni ga omonyene osoyore konia marwa wekiraboni gatarabe kubyara ngasensemo ya nyamache gento bayichanira na sekyo yore konia marwa ase gotebekana nyagosira aringe konywa marwa batale muke ketambo kerekende gyonsi mirded mumanyi onye kongigwete tomanyango na ari yagendrete korwa asenseme yo ya nyamache Oyo minto onyancha nabongo igwete kurugabwa sensemo ye studio amarwa atanche irini gagendrete kwengwa imeyeri robalia gusi anene mone county ya Kisii asebono iga eamateyemo erebirero maiga yogo siria eamate yabo iyo ekagire goitwa ase nyomba ya marwa nagokira bono iga nigo baganetie oboene bwabo ase baganetie oboene bwabo kuruga iga ase omochio nyamache Otwachaga yakorro Ndizi tukoria rero aseng'encho ya maramiko yo mwana otokore roche okwete kuru mwana yaruse tugwesa arute turoche yairire wikemo ya akagere mwana oiga itetwe kuru ase arenge samarwa konyugukera rituko abantu bekenyoreke twa complain rikera rituko gore amarwa yakonwa sayo amarwa ya abantu bekenyoro mbabwato bosaidi ngegari nero ekoruga iga amarwa go sangererwa retwa yakorusiwo airwa saya chikoniwo no mwana yakwerete omanyene samarwa yakwengu paka bana tarabwatu kero togoche se police mondo tayo koiraneri mondo tayo re na acha kobwati gore amangana aya otwacha rero kobeka marame kaito togotebanga ntoro chingobo maene mbororekane ngonyo muskario ikonyoko koira maruse itaria chikoniwo orega otwacha kolete protest na complain asomo Ndizi bono iga oyo kagere nga mwana oyino akwerete bwoye tana kobwatwa ande serikali tiri gokora kende postmortem report yaro tango mwana oiga itire ototagete tonyoro boene ande abantu baito banyore haki amarwa abeire to report kera ritu kakobwatwa abantu baruri haki baba release bagenda tari bamwateba So aina ara maramiko tubwate na ndetwataka tu address yo Ndizi na ndata tebi nduto tageto mosiasyo yarusiguga nabasikari bari bakonia marwa baira risabu abantu baito bacha konerwa marwa yi nche asa marietane marita nyanja maraka no mwana oyo sirete nera koro kunyariki eneri araka omwana ino yone nkorera ndi omwana oyo iga nkonye tasenka nera araka taiyo nera nbwata araka lakini bono aseng'encho ya marwaya abang'ina bakwenga bono ba akagenda agachaga kwero asenchere tamanyikaneti bono buna kwere toro tindarora kende gyonsige gote kustebu bono ndo chenkirete kiriga bono nachire konyore kenyoroge gontebi naki nchungo tochikomanyanga ingige kale bono rende serikali yaito kakiete mutagwanja motokonye serikali yaito nero twaruteire
tisi koranje obogori stebu koranje otokonye abangina twachandikire igoro ya maruaya abana baito basirire sa marua kaki mutari gwanja motokonye nyore omugambi ondo roro nere buna matiangi nere tiga tokonye so ime buno mogusio ito kinabaya ayana nabanga naigo kaki inche samarieta nenkoro kwesta omwana oyo osirete noyo mamuro minto manno koro kwaeneri ono mwana oyo buna akwete igo toichanete tokumeti yani tokumeti amarua tochandire kenyorekio lakini bono montonde tayo gotobwate soso gotobwati na kitogo kwa amarua abuchire buna abantu baminto bakwanire igo nabere igo ng'amaru narega nande serikali teri gotokonya ganya mache nabere igo gaki tokonya matiangi tokonya gaki tokonya nabere igo watigaire igo tokonya serikali Asama Riaito nkoro ko Dennis Osman. Mimi msaliwa wa hiki kijiji. Tumekaa hapa sana. Igosa okorobo maene ngo rengenge keteri kesi kereke tanganya kine kesi yakata kia ripoti igu. Ase station ya Nyamache tutabwati haki ende yonsi. Amaru agenda konigwa aikigwa abo tuko na ndarusi gwa nande botuka norigwa. Aboni bari nande banyoni mambia. Gokogenda aria soko nyanywera. Oritari kubwatwa akeire simapema nga please sukakuru agenda ngioko kora ekine kesi mwana oyaite aite tuseke kimakosa postomoto muyoro getinga ningi kiabete egento tokete suku from the county commissioner abantu ababara aga igatokoroka ngabaskari bare ganya mache all of them let them get transferred from here bagenda sanga let us period na nchengoro ko murandi ogega oyo sirete no mutata na nche bune kenyore kia sendute une family uno yomo ekere kunyarekana nga marwa na rasariri na ande tokuganinga asire kurwe binyoro kakole tu asege tugia police na ande anyarekana nga abanyaskari banyarusi banyaira ali sa kuonerigwa igoro chaki itongo korkanere ngentekenene ngeringa ki ekere toteta marwa asire tiga abaskari batenere nsemo yaye igo tuachirere roga iga bune kenyoro bune family kotebanga ki disi siotokonye asebiro bune bya marwa asire binyoro abantu baito babe moyo ekere umutata asire tene wiki ngima kendi gyose gya korekana igongo konya gatore Chinara unabwati. Maulize swali. Wewe kwa naye tokubuli swali. Kero kende chief na mangita manganaye. Omugambi tunara wea mangana ya gendrete. Lakini oikaraboni gantorochi gento gya korekanije. Okurwa mangana ya bai omugambi akore. Step kya bali omugambi we omugambi tutarakora kende gento kero kia akorete ngeringa kigachitaga tukwanira batiaga tutenga tumwe chinga kichinyororo na itubuna abanyakenyoro ntoroche ngaki asi togotamera obokonyi mboiyo ekiagera ai serikali nera gotokonya na serikali nere kubwata yaje gokora ibinde yo promote amaru igoro nyokonya gatone serikali yetobwata oyo mitega ata buyanga ki onye togokonyeka abagambi baito baiswanete muno mugambi to naiswana netia samanganaya lakini meyo gwesana ni okotabwa atibo konyi bonene egento gyo kira kori kingenjenene tigo abanta abaskari abare maiga omocs abanta abanyore transfer erinde Nyamachi yetebe no molembe ntogendere kubabwatelia engane yiga keboikeranu gingo reporteria igata seni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Wachumulikire bono ntokairete na bunengani nechi kubwati wa sobo ime na konyumanya oboine bwenkeju ekero bagendete kolera na gotebuna amaruwa sensemo ya Nyamache ni garetro muchando monene a senseme yubuna bwegweta amenyo kurwa senseme yubagendere kolera ekero bagania serikali kwimuke getambo kero kia bwango na koligererie nchira maruwa gendere tokoni wa senseme yane a sebinyegwa abiri abitanchiri ngana batebire ya retro muchando monene abantu gosiria magimabo kubwateka no butumeke bwebinyegwa bitanchiri ane amarua a senseme ya Nyamache ngiye kutoka se county ya Kisii go tigara boy gome ya county ya Kisii mwancho muligereria
aborokia batatu kurwa se polytechnic ya Kisii National Polytechnic moncho moligere niko bagendete kwe murungania kerage kubwatikana niko banyarte bakoywa marube bari gosomia se polytechnic yo ngedi banyare go chigosomia sanga okolende go ikasensemo batumete go cya ngabire no mochando mone baro bukonyara konyora emiremo asenseme yo kolende niko mukirige tambukero nakoirana go cya se polytechnic ya Kisii asebono babet bagwika sekegambero nekegambero ekabatebu namba bwene tikunganyi wakura Kisii Polytechnic kolende bakayugo gochika bairane gochia ase Polytechnic ya Kisii bagendere gosomioro abukolenda somo ali monene abwe skuru ya Kisii National Polytechnic ngatara bali bagaria bene ko banchero rokolende niko bagende tukwe murungania ase bataramanya boikirano nase kibagendere te gonchokana ni gwa korwaga gochia sense mejende igobono bagani gatambo koligere wana gotea ase batebere buna Polytechnic ya Kisii ose Kisii National Polytechnic igegandrete ko barutana na egento kya bayiro mu chando monena so ikrania okorwa obokorri bwabo tiyango tumerane na enkwana yabo buna Frida Kerbo abeire gako yarigania ngima igoriye me chando tuanyorire as head of department ntu agandrete competition Africa ngima tukamirania igoro kuna turanyore korosia value addition program erarika abana emirimo abasaye nabangina Polytechnic yaito kwetera se Evans Moraranya Ngongo ne timu ekwaraiga tukalike proposal ebwate 3 million euros 3 million euros asensi yaitaiga into tuabete negesio ase bali bacholetwe ba implement the project abu asende omonyene na endete head of department na ba minta ba research bono buna tuaigete igase project yegwante kwanza gusukibubosio nkaegwe transfer mwakoria kitali emotinyo 11 abangete transfer public service commission no monto ruete ki transfer chi aseri chiko omonto gwente go transfer teacher service commission lakini abantu batoete transfer mamincha yelichiko public service commission abuga so mu cabinet secretary to omweshimiwa Magoa atenenete Magoa ne timu yaye bagatuseli kurwe Polytechnic into implement project yeyo bata totally bali mu ba public service bagaturusio bagatenenie meshahara yaitume minje yelichiko nechibesechi tuale kwamirana nacho asentenerete bagachoro umuntu utayisaini utasomerete agriculture nera babekirire igobosa atenero asengenchi gwikira chibese chiria tigo na kuruororo ekero tuanga kogenda koti kiagera titulie abakori emirimo ba public service na ande ntobwati employment contract nabo tukanga kwenda transfer chiri tukagenda court etwamwete employment court kiricho kitariki chia mutinyo gatatu 15 ibere tukaye guchio court order ekaene kia kene employment court ngatigato irane togendere ne mirimo yeito ekoti neto amwe ebwe sekine kitosoerete minister tukasoere council ya Kisii National Polytechnic tukatsoane principal na komenta nayo chiode echo naende koti gachirorera kitarikia 29 cy'umutienyi ogatano na limo naende koti kairorera chiode echo rero kitariki sanemo omutienyi osaba ekoti gandrete ko citizen Kenya oiketware rule of law wana abantu abo sengencho bare deep state bato seririe kurugeita ntu alipotio mbato etigasi mushahara toyo gotusumbugete tobisire togosandika bubisi serikali iga yari kongusa ne chinguru bali mubatabwatia marube go public service commission abali mu kiribusato 780 abali mu abo bonsi pi mbabwati ngendo tokoroka scheme of service mbali ikiraneti na serikali babeire miaka abande 15 mbana ko ba promoted abande ba teacher service commission ekabagenda tokonyora promotions iko tuale ko sabanga ntori abasibwa ase constitution tu aetiengeni amugo tamburukia manganaya iko nale kutaka serikali yeso ananime amangana ndrete Kisii National Polytechnic na mangana mabe
governing council ya Kisii National Polytechnic nabo tokobeka gwasi gochise media igechorire maminja yeri chiko igechoreta abantu saba libagalia kianda asa abantu abusaba mo subati gosomo mo youth gosomo ngina tayo no mama minja ya 2/3 rule egoteba ngaso gochorwa lichike notori antoriena ne gocha saba abantu baminto botamburukia mangana yaiga lichiko ligoteba nga governing council egochoru ne minister etwara abantu kianda naende etwara gender mix eyechorire igechorire ya chuakari tebwate trichiko na ara itogo challenge ne principle echorire orro tebchorire ne lichiko Kisii National Polytechnic Lego order igegoteba inga principle libagalie mu principle libante gotangaswa abantu bamereranie oyo gokori buyachorwe minister mochore lakini orisa ama amererani tokoroka nga competitive process advertisement tebe tine governing council yagwene tokokora igama ngana agenderete ne mechande genderete ese polytechnic yetu ya Kisii National Polytechnic etenene ne cabinet secretary magoa taliamaya naende gotore tayari kuyabeka public ekiagera bisira somo sunte ne bintu byokorekana bitarie bia motokonye goikia mangana ya se public court order chigwerwe council eliebunwe Kisii National Polytechnic governing council ebunwe echorienge ni bwati tirichiko principle liebe kwensemo libagali litangasu upya liebo principle to amerranie oyo ora chorwe ko the best eguli bageli totali go chalinga yarwe lero kweigwere irenge principle Kisii National Polytechnic techori ne lichiko lero kweigwere ne governing council ebu Kisii National Polytechnic teli ligo techori liboronge ne bwato muchanda igona ale kotigera igo na koto order teri go pay na ene nto wanja baka yigwerire abarayi baito mweso ananie mubwatie nganeye na intu tonyore obone bwito bulito kwente konyora orengana lichiko na ene nto ba obusaiti boiseine boko gera togusumbuwa asengenjo nakwana igoro ye project eyo na ende nakwana ngaba go to transfer tibabwati chinguru chelichiko kiagera ntuna bali mu teacher service commission konchumulene ngana bono toga ndrete ko bwati muri kito Frida Kerubo na la sensemeji bona gendre ko bwati ngane yondo chiko kumanya so imena so bwagale na ali ya gendrete ko kolekana anene buna aboroki go asaboroki abo banyare bakoerera ebirero byabo ibono bagani binyare koligererwa sobo ime unencheremo yokonyora obo ene bwabo tokora bekensema mangana alengete anene ime yorongorwa busi tuligerdi bono Chris wa Marwa ni gobonate birebuna anene asobo choli bole bosio erebono anachikobwatana na William Samuel Ruto igaya kwane taya nsemo ya Trans Nzoia siganga ya yote abuna ngarita yale kobwaterana na William Samuel Ruto anene asobo choli bonene bole bosio robot roi Chris wa Malwa asenchera yoboime ya kwanza nikiwa gavana ile barabara tumekujia na mheshimiwa Bukosi hiyo itakuwa kitu ya kwanza kutengeneza hiyo barabara watu wakiti metakuwa na barabara. Jambo la pili nikiwa gavana ukisoma katiba schedule 4 of the constitution mambo ya maji iko devolved tutaensure ya kwamba nimeambia wamama hapa wamebeba maji kutoka mtoni hata wengine nywele imeanza kupotea wakati ya Chris wa Marwa nywele itapotea kwa kichwa kwa sababu tutaleta maji ingie kwa kila bomba ndio mama afaidike. Umesikia hiyo maneno? Umesikia hiyo maneno? Vile vile Mungu akijalia tukiwa governor in partnership with the national government bei ya mbolea vile mheshimiwa Bukosa amesema imekuwa shilingi 6,000 shilingi 7,000. Mimi nikiwa governor tukipatana na William Ruto mbolea mtakuwa mkinunua badala ya 6,000 7,000 mtakuwa mnanunua kwa shilingi 2,500. Sisi katika hasla tumeweka Mwenyezi Mungu mbele. Wanchumuri nyirabona nigogendete gotengera Ndizi TV obwansubu mugusito ko ndo mutuko omo tumokomoketo kwira na chukwana mange igubuna bana boda boda kurwase county ya Kisii bagendete koerera igoro yobonchore bwabo no magokongana uchumi omurikito sara na rasenseme ibonondo chukumera nere masayemo asenchira yobo imena boigubono mwanchumuri gereria ekombe klikyo bochori ne chimbe ibisinga ne tokwana mangana abo asenchira ya bene ntatu konyoribuna amangana gotwekira semese ito asemambe jabono ayito guchukumureka to guchukwenda
nsemo ya Nairobi maiga yokurwa somo tumokomo kento kere ya masemo ikase county ya Nairobi au bona asama karajo waka chikurose ballot papers abere kago ika asense ya Kenya mwanchu muligeri bona ayibona mangana awate kasema mbiya bona buna amasakara aliyo waka chikurose ballot papers igobono asoire asense ya Kenya bosyo bocholiyo bonne bole bosyo mwanchu muligeri tukurena ntokoire ya masemo ikase county ya Nairobi tuligena lyagendrete go kolekana kolenda sabono togende mutumokomo kegendra kusangana into ngasumuru boli bwele sirito toska kwera nanda sekeke kerebosyo. Ndizi TV uwenso wumugusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia nabuigo chinkeno nukukigima nabugo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yuboncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kestima na electronics chogo tumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chuko belia mache DVD players chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kubwatekana nobonye bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes chi fuse circuit breaker conductors earth rods consumer boards power extensions fridge guards showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechi semo chietanaine.
nabugu tutarira ime yomuchukisi asamagacho a old sansora building angenegete sini kanene gechigari gose otwakirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorro bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokora oseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo toka imeo mochobosongo asamanke gose kobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa. Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Kero muntu nabwato muganoye kurwe iburitwe goikasa ikirebuniga kurinde kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchie sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerenge kenene kyumuruburyo bwomuganone no kurwogo sigeta guchie sumuntonde eliyo nera nyare bwetoma gwikibirengo byeigoro Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko ria ijuma chinsa ibere chabutuko na boigo moiroro rituko ria jumapili chinsa isano na isato chamugaso ime ya Ndizi TV. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Machine cheito gochigo kurigere nduto koereza bunurwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoingunde bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umurwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase semo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namaruira lyagocha kuvotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurwa bukoreri bwokungura ebimo by'umubiri na kubirongiya buna egitekyo umugongo gose umugongo bwekumpete ekero gwatengeirie gose konyororuguma kuvotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge n'ichinse mu kindi cy'amaguru naboiga amagoko boigo amarwira lyagocha kubwetekana n'obogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yandamange ekero kwabarirwe na kuriye kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungi y'umubiro magiga yukonyoro kurwarigwa kurwa senya gitari mbabwete boigo umurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali chinyimbo kiri chigo konya gutara kimenyekanete buna clutch
crutches nebirogo bya wheelchair nebinde binge batarire imiyumu chokisi asamagacha ni usasura building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo nabo iyo imiyumu chunyamira niko bagotoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumu chu Nairobi niko babwata chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam nechinde chinyinge bakirisimi ase namba enotisano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Munshumulira ndebono niko turenda sentunde ya kabira somurobelio aiga as Eriso Riaito nyaro kukumulekera na kumanali agendrete kokolekana se chinsemu imenesko yorgongo ruagusi anana seri tukirikona chiko tebiri tukuzalikisano na ibiru mutinyo gatano na kabere omwako yo gabuchiri bubere na merongebere ne ebera sentunde ya kabiru munshumulira tiyango turigena lya agendrete kokolekana umulikito sana nyarangyo ntita ni gomona go tumanyuna abana boda boda korose county ya Kisii bono ni go ndetse kwe murunganiryo gokonga wo uchumi okonga kwobogima egento bateberekendete ko bale maliri tukogo chia selinde ekigeko batakuna mabera atayo kolende niko batebiro obogima niko bogendete okonga kubwatekana no gokina kwebinto anana magoli au komenta ko mabutagati ebindo okina kwerigo ryo bosingati yemechando libono bagendete go etrase baganira bono banyale koligererwa na kobolyo murai wenso mskuru Kenyatta ko ne kibuno gokina kwebinta na magoli yebinto byengencha ndetse ndagera niko kwerera okonga kwobogima uchumi eyo agendrete ko batakuna na ko bali tukogo chia selinde tigango toiwe enkwana yabana boda boda au bana batebiro boncherwa boigo warokande bokole mara. Asante sana oyo mto Vincent Onyancha korugabo ase studio nigonde ase getaseni kia Matoke stage kegotoka ase bunge ya Kitutu Chache South abo asana omeranire n'abana boda boda barasangana intumake alibagenda togwetera asa magima abantu manye tobagima bwa kongire asense ya Kenya economy nigeira netense asengencho yemechando unamaroira COVID-19 namaroira nda mange nonyene chibasa chiabolire nitetenda sangana barabo baratatebi make igoro yobogima amano bonchorere bwabo munana kibagendrete kero kendo bogima mbiya barasi bare gosobogima nigo bogendrete gokonga naende nkibaganete serikali ya county ya Kisii enyare ko bage kubakorera egere ko baroroberia obogima bokeake asengencha bange yabeira kongu kwenyora nonyene ndagera asemesa nindagera asichiamate chiabo ninde nabangwana bakegaiga ase stage yeiga ya Matoke au batete sanga 9 basangane getaseni kia Ndizi TV na kero kende bali bakora mangana yaiga gusaba teneneri banyare ko bakonya egere beiranerere amagimabo akira lituko mbiyamana sana aso wancho kwa na getaseni kia Ndizi TV ningani ora ateba malieta ngana kyokorokwa na ndo ene getaseni kenkere kieke Matoke tole gose tororo ao tukwanere make igoro yobogima gokonga karibu sana chakire litalia nche asamalieta igongoro kwa Patrick atika oyo biromena tata nonsongo seitonsa nyamataro satellite tuakire beyali tangani ase getaseni kigeito kia Ndizi TV gototarera nabo igo gotoligereria na kuigunga ntunararia ya tugwetera buna bono ekero tugonako okoro kasieto yo bonchoreria asengencho yo kwerigeria anene obogima bwa tokongere buna bono busafiri bwa beiro bokongu para chite chinde chire chisaregete amaguto ise korigereria achire bone gesara mpaka asando gusoka kubugorio umuntu na guchie town rigoriria kawaida siku hizi ndiri gukora komendera umuntu gotaitiganta are no kuguru una bono mokeba ori 200 kogokora rinde rituko epikipiki ne yeroni
toikonyara no koira ni chinyene ngodai gure ne deni yekeombe ugonchokana na bako moiso waso anyombole busa mpaka bono twakumiringa igoka turagenda limo onyoru mukungu bugwiria abana ne bintu nganyire asenge njubu gima bwachire bwomire parakaka tali ayuka nonya mwarora bono no ne chirali manji gendererete kirase igonare kuganiga eserikali yite turigereria asenge njaja tugwetera tali ntutwe ka stage ya matoke kire stage na bagukura igo twari kuburia serikali itare gotokeri ne tokeri ndo bwetinga amaguta tupambana naro itago tokeri rinde kene tutwara na kiba don Kenya tuli umaite baka abandu twate bakenya bani gwicha koni gukiro muntai webesa yaye asenge njubu kimugwachire iguru na indege ndo kende nkirike kuchikiara tukurekani nduma ite nabasacha bije piki tali abaisi bije piki buna tukurukwa senge njundu bwata je family buno nde bwensi na inde nkori gitore na ndo kori njira yeito yoko bako gwoko be ndori goturungane bintu byabande kurende serikali na inde yara arigereria abantu mbara bakaba komo babiri batatu batabwati gasi bagokora agweka gusina aso mubunga gitari ngoko ni cisera ciaye buno ba musiengo etabariga round kogenda batige gutumikirie tali ya boda bube ngani twakwanda twasaria twarutamage na twakora kirigento gakisanga pinka rosete njikuruto muntu ligena uraka gotogosaini njigento nda akenenyo ndirio nyene ligena lakini buya igaro tiga serikali eturigererie na inde erigereria masilaye ito asenge nyono na abana bangire gutara getirianda besa teyura ite no enda rachari ogurire mwana kende igo eturigererie eke ya maguta eke yo mokeba egere tomenya na intu buna abande buya muna sugu tutarira asante na ende tutarakorana naye ngoteba bari ng'abana boda kero kende ngo salimore no ne chibicha osemere ngari ose chiposta cy'abana siasa chiri chibekire ngomondo nara konyora mutatageti mwanyora nga mwatanduire na maene onya tali maene inkiora tebi bantu bali bagusali chiposta cy'abana siasa babegete chinsemo ao asebagweta egento ndairaniri asekyo injo monyane na arorire chitanduire ndiri tutararoro uyu gutandura itu tumayetesheria nga umuntu gutandura poster osiri ne chibesa yo mubunge gusomwe MCA gusonde bwensi obekire bicha ya yasegete abanda babugate tabiyo koreto nyakindo setienke barete yenganene bamanya ko bisori ba mubisiko ruguru ekinege nteke binande tutachigwanja abuna abantu bali konyara batabugati gasi bagusereria abantu banda marieta ige iyo no ni ndubuna ba boda tuisa konyora umuntu gokoreka bireyo wikanere tutige serikali mukio mukondo tukumubwata tumubeke ngori asante ayo minto nyancha nara yuagendete kuruga gasi stage ya matoke ugoto bogendete ko kongera bana boda no gusaba kwabo ne serikali baligererie egere nyare ko bakonya asenchera ya mogo seyende anda nimbato mungwano ndega iga nerora tukwanere make igoro yo morembe twarore bana boda bagotebunga na bukero kende bakoburukania abo bagosalia omorembe ekero chikura chire ana bagotumekwa korama abantu no bagotumekwa kuruta magena nerara toteingana kiaroche asingana yo morembe kero turucha sobo chole bonne bumwako yo karibu sana na bagotetabili taliao andenga yogoru mbia mara soko ngali bageli asamalieta nenkoro kwa Samuel nyamali umaliba seitere mbasimatega tiga matoke longo kororega siani obwo nchori wana wa boda asinga ke ngana raberega matoke na bantu besigete na bantu batero toka se fruwende yonsi koleta mo burkania se sianza ya montonde wensi na matoke boda stage ne stage asinga ke tu arabene ronke ga usentambe ne stage maintenance maskani aya na mwana siasa ndo wenstanya gochaga kuburuka ko ibantu beru batato abajigo kikeliolio ngataja usta koraki na abantu banarite kwerwanera asense moyo ngora iwanda abantu bange bagotura sana ngoyo mintaika okwana mutangani abunga abantu abaye mokora ni ntuto gotumeka twaruta abanda magena ntuto koraki kiaya ngeyo abande gotusalibara marieta nga ya bana boda baliye bakoenda no bakolepu abana babantu bakoraki ekionkia nya gotoka gase matoke boda stage egento manyite gae babwate kirenge kemo yokorigeri abana yokoyerigeri na korigeri family chiabo so na bantu besigete na abantu bakorigyo morembe asensa ne sensende nkiora tebye abantu bali bakuburukania omorembe gosiba rubereti gocha guturbania omorembe karotoro cha sobo chole bonne bumwako so egento ndatebye abantu baminto andonse sibandigerete osibantegerete
egento ndabatebie siansa ngochere na matukatigatina makana ndenkoerere korongere kiabo ng'ali bosongo jusie kere mo debut president oyo Raila Amolo Odinga Matakarua na je town igalia tokarra samuguni sa abwe bako bali toko bali famna gunis bali bako na basalia town igalia onde bwensi ora toke gabwo eserikali okoboko kwabo tengangoli kwenge korogo tambe tigo monto yabwatu ayorwa mastaka na ndo itali mwana poda ojokara bintebyo onde bwensi piora abwatu asamangana ye fruwende yonse pi osoko royo onde gotandra chibija cyo yondo kobori okoligibora ibonde bwensi abo MC abo gavana bo senator abo president omonto itigabwatu ekyaro ino monto gosalie kwerende omonto gosalie omulembe na amalieta ito asaba na poda ai personal mrande iga inchoma ina mrande ya no monto akorte kwerende no monto wa de familia okoligilia familia bwesigete ando monto ko ande kanisa omowete nyasaye so ekerege ntenga namne yego chaga ngakero kende mwana poda na atamete na mokanya lebe ebyo mbyanya ebyo mbiri gotoka sebanta abonse kolende bigotoka sabantu bali bagosalia omulembe batali kobwati mulembo iyo so egento nali ko basaba egesegeta seni yeto ke Ndizi TV mbuya mara soko toletera gotojiri tukolia lero nainde mwagendera goje botambe asa iya makena mange ndate ko bengambi yamono na nditenya saya baseni kanyako bororo abana poda na banta babesigete bakweriria mbuya mona asante bono yo minto onyancha kuigwerere korwa saba na boda nainde nimbwato mongwana yo moga igo ibwo moelio na rotaito gukwana make igoro yo bogima gokonga nonye igoro yo morembe asobochori bu mwaka oyo iga mutinyo gatano na gatatu karibu sana ndugu na gukwana ile tele yote yangu bwana mbuya mona aseli bageri anje marieta nengoro ku Elijah machogo ndoite kurunyali bali masabali igonde ganya madara senje yo bonjori wa boda boniga na toroje bogima bwa kongerekera omonto eserikali tokonya sabanga etale gotokonya amabuta nara karas kire igoro nara akoreta kire gento giatira boniga nende gwete fununu nga amabuta igajitali 14 ana mabuta ngotirale boniga tora sabe serikali chibese tinjire babegete chiale gotokonya ke igorunga subsidy asa mabuta gitoyunga serikali omo minister tenente chibesa otebe ngango jale kurusioro togo sabe serikali euro etokonye buna tokwenda kabona igeli gasiara tutigere no gotokelia mabuta kana indu tonyore chi customer tokoimoki ekagara boniga tokotema koimoki no customer ko matenga mabuta akongire abantu baito bogima bonse baba kongere tena na badenga twensi bogima bwa tokongire bona tokosunyunga tokurusibe chito mubuko tobeka mabuta egera toja koimukia abantu bara igo bono tiga serikali ekonye na ande bali geta abantu bande chigasinde na inu kero maro bogima bwa kongire tema ko bamentere bitoki yake egera na oro baikero bogima so kwenda gochini bogima mboko enda samo bintu byakina sande bikirete na bikirete kina kitwale ko saba na sema siasa njena algo sabo molembe bona abantu bonsi bagusi bali magonto kategerete ndugu sintu ana gutwara buruga totege to molembe ogendere ko babuno kurutambe to mayino na abantu molembe ogendere na siasa ya jagire to kale korra abantu bakurtua magena mere mesangre kane menene to gati maskani lyogiri ko ba monto bagora igera bajo bona bakugereru bali bako fandi bintu bune bito ko bagikeli to badenga batabye iyo banyirani ase banyirusi egera to nyoro molembe tu analete kero monto atwaleli bagali ali okoligi chikura una atagete egera chikura ninto to bwata somo guko na ande yitura njene to wakera igo monto igo chako tobiteringa ngagwira chikura ne lyogi ndiri kole takura lyogi gose uruko te kole takura chikura to chako ka se paro tijiri ko baro jina chira to chikura igina kina alko kaninga abana siasa bito bamanyenga ko burukania abantu ko nyagwakana abantu jibesa kusalime burukana yabande abande togule bakale ko korwa debut ji abande era barusia series idelibiya anya ko tageteresi tiga ebe genuine kero montaru anere yokonyora nyole kine kirali kani asante sana yo mto Vincent Onyancha kuruga bwase studio mono mwanchu muligererie begeta seni kia Ndizi TV nyegene tenga mwaigule ebirengerio au byabana boda korwa sensema ya Matoke stage egotoka se ebunge ya Kitutu Chache South togandira ko kumanya buna kuna gwateka togandira ko kumanya birengerio byabantu bana boda bande ase togotara somo basolero kurende tigangikerie asebono gabo asomorobelio bwe Eriso Riaito kuruga ase stage ya Matoke nigongo kuiraneria gabo ase studio mto Vincent Onyancha nche nigongo kwa Sara Nyarangi on Twitter.
Mbia muno umurikito Sara Nyarangi ontita kurwa stage ya matoke yo kutoka imeya kaunti ya Kisia so kunyara kumulekaralia wana boda boda bagendrete goitera na bugo sangana borobo eli kunyara kurwa ebirengere byabo anene enchiro mu bogendrete gusuka kubwatikana na manganonso gojakera uchumi goikasensemo ya siasa ayubono bakwanere na boigo barure ebirengere byabo asinchira erengi ya kimambia muno Sara gendra kubwatia mange ndishikomera na ya sebiro bitere bitambe boigo otomanyinse kyoyole na boigo na ndoje gotomanya yande arabaga kogendera ase chinsem omonchu muligere kukumanyi kolenda alibo igagendrete go kolekana regional commissioner sensemo ya Rift Valley omanyekanse buna mahali Muhammad ni gobono atalera sensemo ya Transmara aseri tukolera omonchu muligere ya ngana boigo trachikubwa cyosobo ime ekerobono regional commissioner yoreteri bagali ya George Natembea omanyekanse buna mahali Muhammad ni gobono atalera sensemo ya Transmara abo bona saikireli tukolia lero ilikonyara koligerelia mange nyobone bikore bya biro kolekana semu ya Transmara chiburaburu cyabere chikonekiwa engana bono boigo ago chiko kwanera sebiro bitere bitambe ntucho kumanya mange na libara kwanere ngekera bona ikira sensemeri ya Transmara umoncho muligere bona cheko kotebya buli tangane engana yabereke gotekera masakara alibono iyo konyara waka chikrose ballot papers ni gobona soira sense ya Kenya sentunde ntangani go so sebono amatangani gabwento go so seganga yoko ndra kwerobelia bosi bochori bonne bole bosi kolengana no munyakero bweke kyo bochori nechimbe IBC wafula chebukati igatebire buna mbali koros masakara eternity abakuchukura ngatebire buna na masakara tayo akorosi wa aitan chukura kolengana chebukati ni gatebira masakara yo wakichukura rosi we ni gara masakara chimilioni emerongebere emiyemo amone emerongebere chimibere emeronge 5 na 5 to 20,120,000 258 ngona masakara chepkati atevire aberega korosi gwani gara masakara yose ballot papers igare 20,120,258 masakara chimilioni emerongebere emiyemo amone emerongebere chiribo chimibere emeronge 5 na 5 ngaibono na masakara ya aberega korosi gwa ase ogochia kwerobelia bosio we chukurenyira bono chinga ke yagendrete kombe keligia private sector alliance zekiaba yese ke bwataneti ya bonchori au bono baraba benne ni gobono bagendrete utwara chinkwana ne kombe kelikia bochori ni chimbe IBC nsi ya wafla chebukati ngelikonyara kote bana kibero beretie anene asobo chori obonene bole bosia mase mote gatongo enkwana ije kyombekyo na bego ni enkwana ya wafla chebukati anena soika kwa masakara asense ya Kenya. Let me start by saying that in terms of election preparedness, procurement has been completely finalized. What we are doing now is the printing of ballot papers, which is ongoing. Today, I'll be taking a few commissioners with me. I'll leave you, I think, Vice Chair and 2 or 3 others to continue this conversation. We are receiving the first batch of ballot papers that are arriving in the country at the airport. All ballot papers will come through Jomo Kenyatta International Airport. There are no ballot papers from Uganda or anywhere else. So don't accept individuals to lie to you. All ballot papers are serialized. We are only printing ballot papers to the tune of 22,120,258, which is the number of registered voters per every elective seat. So you multiply that by the 6 elective positions and you'll get the total number of ballot papers which are being printed. So there's no additional ballot paper. We know very well that there's never 100% voter turnout. So if there's any spoiled vote, it will be accommodated within that number. Those ballot papers are serialized, they have security features, and they are specific to that polling station. So we have, if a polling station has 600 voters, the ballot papers that station will be 600. So there's nothing like extra ballot papers being printed. So let's be true to ourselves. And I think in our engagement with the stakeholders,
We have told them that an arrangement is being made. I think the CEO is finalizing on that to have some of the stakeholders travel to the printers in Greece to witness the printing of ballot papers, and especially the presidential ballot papers, which will be the last in the series for printing. So that transparency is there. The tender was done in an open, transparent manner. The commissioners and myself are not involved in the tendering process. It's a management issue, and I believe it was tested in the dispute resolution systems. And so, as a commission, we are aware this is election time. Of course, there's bound to be misinformation, and I'm happy, Mkenya Daima, you've offered us a partnership in that respect to help us disseminate this information. Madam Cherera, I hope you'll pick it up, that we have partners here, we can communicate. We just want to communicate the truth. As we look forward to the general elections in the next 33 days, and learning from the previous ones, we acknowledge that it is imperative for us all to work together to ensure a peaceful, free, fair, and credible election that will not only protect the gains we have made as a country, but also ensure that there is continued development and business continuity, life continuity, geared towards a prosperous Kenya. We've come out of 2 years of COVID, and I think the devastating effects of that we've all seen. So this will probably be a small speed bump in our process, but really we don't see any serious crisis. And following on from 2007, 2008, when we had our post-election violence, and since then, in 2012, we've dubbed Kenya Daima, and we established it in 2012 to say, let's look at championing peaceful elections, bringing all people together. So Kenya Daima is a non-partisan, multi-stakeholder platform with the primary purpose of inspiring peaceful elections and a smooth transition. It is inspired by the private sector through KEPSA, but it's for all Kenyans of various origins, various stakeholder groups. We call them the business community, the civil society, the religious leaders, the media, the youth groups, women groups, and also a lot of people who are non-state actors. As Kenya Daima, we actively participated in the 2012 and 2017 elections, and I think where political aspirants were encouraged to sign on to the Kenya Daima non-violence pledge that was shown publicly, to commit to upholding the rule of law, the respect to human life, and also not to propagate any or tolerate any form of violence during or after the elections. In addition to promoting peace, the initiative also encouraged various institutions, including IEBC, to follow up and support them on their preparedness to deliver free, fair, and credible elections. Monchu muligeri bono inyurani gotogana to komulekeronsi inyura bono nkurwa se county ya Nairobi twende ya mase mwika se county ya Nairobi ya wase twaligere bono enchera byombe kubotera nekyo meklikyo bocholi ne chimbe IBC nse yomunyakirobo gwa falache bukati abereka ko Eriso bwa galenchera babere ba ko Nairobi na sobo choli bonne bole bosina gotebuna masakaronsi yo wakachikoro se ballot papers ne gobono araitera segeti chinde gya Jomo Kenyatta International Airport JKIA yibona go so ase Anse ya Kenya unenchire ya moyo konyara gwikirania bocho uli bwasenchera ayo obwasiro n'obwasyo kuwanchira kondo wense gotayo jebukati boygoni ga ate biria ba Kenya mbaba sakungani una masakarango chiara komentu amange goetani aya ba kichukura nigate bira masakara libona agendrete korosubwa nigara masakara chi milioni emeronge bere emiyemo amone emeronge bere chiribu timi bere emeronge 5 na 5 na tato igobona masakara gare 20,120,000 ibono 258 ngana masakara bono moncho muligiri bono abeire osama sakara guchikorosi gwa ase au waka chikura nawo na bwa chikura igata bire bono dirira saleke ligo chikoba spoiled vote igobono masakarta yago chikorosi gwa mange goetania yekerengo kya ba chikura au bono ose nebabete bakwerikia anene aso wochi waka chikura aso bocholiye bonene bole bosi amatukuna gendrete kumyo kama tukameronge tutunabiro moncho muligiri bosi bocholiye bonene bole bosi mbunenchire yemo iyoko gendra gochigo ikirania amo naenda mange
anene asensemo yo wakachikura Oscar Sudi mukubunge okapsaret nigagende tukurwe nkwana yasema mbiya bono engana boigoto gochikumulekera asemese yaito ya mangana mayanto kumanya Oscar Sudi nkeke ago kwanera ekerabona masema gende tokwana kulende asenkwana ya mwanchu muligereria ndochi kumulekera tokote ninki Oscar Sudi abereka okwana ino mubungo kapsaret mwanchu muligereria inke gosago kwana ayunto cyo kumanyia asebiro bitere bitambe nabayo gochikumulekera asensemelia yemesa iyamangana majya ngotera Ndizi TV mwanchu muligereria ndago tubwate gotera sensemelia mitandao Ndizi TV news na bekensemelia Facebook mwanchu muligereria Ndizi TV news YouTube na bokonyara gotubwate na gotengera aliagendrete gokolekana asenchera yabene asencherere engi ya kema ekeretoko ne kinu mwanchu muligeria twabere tokobwatia na gokomanya alia agendete gokolekana somoro video bweriso rito ngere Eriso Riaito mwanchu muligeria na bokondra gosanga mona intana gokwana amona intogenda gotengera Ndizi TV ekeretoko genda tokumanyia ayonsin amona enda mange boigo inyorebuna ali tukulia lera bona abwata ni kurwa sense ya Korea au sense ya Korea mwanchu muligeria mbachikoika samagacho seme ye county ya Kisii anene ATC gari ya sensemo ye kahawa asiba kuchukwa na manga abuna abwata ni kurwa sense ya Korea mbachikosoa ilikonyara koligereria na kibarato aro kubwata na okomo anena sekemeli ye kahawa ngai niko baranya kwa ni gari nsemo ya ATC imeyo mucho busongoli tukolia lero kwa na abwata ni kurwa sense ya Korea mbachikosoa iga asomo chobusongo ayunkomanyi kubona muri kito Brighton Makoli ni gara sense mejo na chukotomanyi boigo gotinza chiemo baso SMS ya mangana majya na aliaga ntokolekana karabwata ni kurwa sense ya Korea bono bali getiko soa nako twaro bwa mateno bwata ni wemeke gima anena seke melikelia gagia ekahawa ayo onsi dosto kwaliga ni rumo chomoligeria asenchera yabene kwetira Ndizi TV obwansu bumugusikira bumonchu muligeri bono aliaga ntokolekana noteko yakiro musumali gabunda uturira gabukolende inyira bono chikoraga isano na ibere SMS ya mangana majya ayo amonenda mange no chikomanyigwa kwetira Ndizi TV gendera gotengere merobeli yonsi asenchera yabene nabigo nonyale kumanya na aliaga ntokolekana ase chinsemo chonsi imme naitsiko yorogongo rwagusimbia mono ngasogo chora gosangamo na inche litira ninche nkoruko Vincent Onyancha.